ma ees Kevin Luige järgi ja paneb võimsuse maksma sirge peal alla raasma, sõidab veidi eest ära, aga joon läheb päris laiaks. Kevin Luige hoiab ennast väga ligi, jätab täpselt piisavalt ruumi, et poolt vahetada. Üle künka saavad mõlemad sõidetud ja viimases kurviks ronib Kevin Luige ikka päris ligidale alla raasmaale. Ja hoiab seda ligidust lõpuni mõlemad vahemalt piirete vahel ära. Väga hea! Nice, nice run from both of the guys. Good proximity.